Up until last year, Kiang remained the country's last region to have gone without electricity. The unfortunate reality held Kiang back in terms of development, but things appear to have taken a new dimension when President Adama Barrow late last year traveled to Kiang Quinara with his ministers to officially inaugurate the electricity expansion project under the theme Operation Lampol Mala. The Fatu Network this week was in Kiang to know how life is faring with these people. Jaŋ jii te n ka naa jaŋ ka jii seema. Bari biriŋ n na weetee ɲiŋ loo jaŋ, i ye a ke, jiyo m buka a saŋ moo ma koteke, jii sannaa buka naa jaŋ ka a fo ko n naata jii waafoo le. Anduŋ suutoo tili kuraŋo buka manke jaŋ. Neŋo meŋ ŋa firijoo soto, a be a taamandi kaŋ a ɲaama. Niŋ i ye a je i maŋ a taamandi noo, woto ite faŋo le maŋ kodoo soto, i ye cash power saŋ. Wo le firijoo mankaata. Bari nte maŋ moo je jaŋ meŋ si a fo ko, biriŋ kuraŋo naata jaŋ a ye ɲiŋ porobuleemoo le dii. M maŋ moo je jaŋ. M maŋ a moyi n tuloo la. M maŋ a moyi moo la ko a maŋ nafaa soto jaŋ. Fo a la nafaa de, m be wo le kono. Anduŋ wo nafaa, m be duwaa la wo le la fo a si yiriwaa. Koreŋ biriŋ a naata jaŋ kay, moolu maŋ bataa kuu soto jaŋ. Koreŋ a la taa buka mee, maybe montoroo 30 minutes a si naa. Wo faŋo maŋ siyaa. Anduŋ niŋ n ka a fo ɲaamiŋ, firijoo be moo wo moo bulu, niŋ i ye a je i la firijoo maŋ taama, woto wo faŋo la firijoo le maŋ kaati. Bari koreŋ wo be fonsoŋ kaŋ a ɲaama correctly, moolu lafita meŋ na fanaŋ i ka wo le soto koreŋ to. Ntolu kay m be duwaa la doroŋ, fo Ala si deemaaroo ke n ɲe nawet, i be meŋ kaŋ fo bankoo karoo bee si a soto. Bari bankoo karoo bee maŋ koreŋ soto. Bari niŋ bankoo karoo bee ye koreŋ soto, m bee si daa. Haa, ɲiŋ mu Ala tentoo le ti, Alamaa company ɲiŋ, Alamaa Ala ye baraka ke jee kiilaa horomoo to. Nyanga Dabo said there are other parts of Kiang yet to have electricity. He called on President Adama Barrow and his government to continue on all parts of Kiang as promised. N si meŋ fo noo, wo le mu ɲiŋ ti ko Kiang Central mu saatee 23 le ti. So niŋ i naata ko i be kuraŋo duu la Kiang Central la, aduŋ saatee 23 le mu. Niŋ i naata a juubee wo saatee 23 kono, saatee Wuro Kaŋ, Kuinala, Tenda Baa, saatee saba le ye a soto. Saatee 20 doodoo maŋ kuraŋo soto. Aduŋ janniŋ naweki bi naa ko Kiang Central, wo le be kuraŋo soto la ka taa Kiang West. Bari saayiŋ Kiang Central, saatee 23, saatee saba le ye a soto niŋ i taata saatee wo la karoo la. Bari niŋ i naata a juubee i taata saatee wo la karoo la, a bi taa saatee naani, Tenda Baa, Sansankono, Ɲakunda, Wuro Kaŋ. Bari niŋ i naata saatee wo la karoo la, niŋ i ko Kuinala, wo mu saatee kiliŋ ne ti. Wo le mu Kuinala, Tenda Baa, Wuro Kaŋ, saatee saba. Bari jaŋ warata le. Sansankono, Ɲakunda, so a keta saatee naani. Saayiŋ niŋ i naata a juubee ɲiŋ 23 village o, saatee 23, saatee saba le ye a soto, saatee naani le ye a soto. Nte be meŋ fo noo la mansakundaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye lafaaroo ke, wolu fanaŋ ye kuraŋo soto. Parce que i be daamiŋ la suuloo le mu kuraŋo ti. Saatee 23, ntolu le ka karitoo fayi dipitewo ye, n ka karitoo fayi peresidaŋo ye. So niŋ kara doo ye ɲiŋ soto, kara doo maŋ ɲiŋ soto, a be manii la le? Baawo janniŋ a ka naa, a fota le ko kuraŋ ka naa, a be kumaasee la Kiang Central le ka taa Kiang West. Speaking to the Fatu Network, Ablai Suso said electricity in Kiang feels like heaven on earth to the community. Meŋ maŋ a semboo soto, i ye a dundi i la buŋ kono. Bari moo wo moo ye a dundi i la buŋ kono, i be kayiroo le kono. Arjana, yaa ngi si biir arjana. Waaw, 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 waaw. Ku wax fii lu nga xamul tamit xamuloo ko. Yaa ngi criticize. Te loolu amul njëriñ. Because yow yaa ngi juddoo, yaa ngi am 60 years, nga ne danga am yow sa at 60 years. Yaa ngi si réew mi fii, yaa ngi si dëkk bi fii. Ite maŋ kayiroo meŋ je, i naata bula wo kono bii, niŋ i ka wo moolu criticize. Jamaanoo meŋ be keeriŋ, moo bee bula wo nooma, n baadiŋ. Kuu te keeriŋ waayi. Kele te, fitina te ɲiŋ bankoo kaŋ, kele te jaŋ, sonka te jaŋ. Kayiroo, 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 kayiroo. Wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ m be lafiriŋ wo le ye continuer. Wo ye fene. Light bota naŋ fo munto, Kalaaji, a naata fo Kuinala jaŋ a stopta. A maŋ ke kenseŋ ti. N baadiŋ, ŋa a miira dookuwo keeɲaa le mu wo ti, anduŋ Ala la deemaaroo to, niŋ siimaayaa be keeriŋ, very soon, ŋa a je a stopta daameŋ, a ye start jee koteke, a ye taa ɲaato. Because n ka wo le duwaa every day. A danta daameŋ, fo a si futa noo jara, ŋa coki, ŋa ke kiliŋ ti, fo wo nte. Wo le mu kayiroo ti, noo. Kuraŋo de, wo la naa ɲiŋ saatewo kono. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. The lack of electricity had slowed down the growth and development of the village. Apparently, the existence of electricity did serve a great deal to the lives of these people. However, they are calling on President Adama Barrow and his government to consider the other parts of Kiang. Fatou Kamara reporting for the Fatu Network News Review.